Daagi mas cassam. Nabahin Itiyopiya kacaca bekkara wadai baaco cimisi kiytinta tambisum marcok geerso daabisuhi kaddac caddo yaallo duudah yahan karawada kinnih tanimi karawada tai gufnabtetin arkakaytem ructit sidgem. Biritaniya beeraka dabba aanamai naama midri baddo sitta kadac risakai barabar salet lemo fante naani faktuwaitah tanimiti sidgem. Badai barik darifak nan kacisane katattaman sakaddale tobokoi fiiruk. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sinik adcuk waxaala cara baxaar tascasi daaguk sinih masusenem dayosenno daagu dayoseliyu Maxammad Tahir Cimbo daagu fanahai gacayyum. Nabahin Itiyopiya kacaca bekkara wadai baaco cimisi geytintah tanih tambisum marcok geerso daabisuhi kaddac caddo yaallo duudah yahan karawada kinnih tanimih taagahai karawada awi hoddur abaka geytimain yahan disinittamai digguwaka geddam faddintah tanim karawadata gufnabtetin tana barabar sale arkakayteh meructiti sidgem. Karawadaka disine awi hodurtonnah kaadukui abaka geytintah tanih tana sisik gedoita meructi tossukotem. Idris Adam addafakot dayosele. Malcin takke arkakay abbobti Itiyopiya nabah yahan ascasabe karawadi disinet gufne yabbenem. Malcin takke tanih tana arkakaytetah abbobti innovation kem technology malakai Itiyopiya kai kooran elmokoi taama miracinoh bordih kobirsenah yahan Doktor Engineer Abrahamai fantenakai taama seltah tanih tana makaadoi gifta Ashabbir Balca miracisakai ascasabe ceelih karawadat gufne yabbenem. Doktor Abraham arcalai Itiyopiya kai ascasabe karawadatai takkeh tanih tana disineke abinittetai tamaateh tanih tana karmah karawad le yabbirek gidihein takkeh tanih tana taama wagittah tanimile addafakot keenih elle yabbem. Illa cabuhoi fayyaleh tanih tana disinei ella baggeytimanah ininihenin karawadatai miracino abteh tanih tana gufne afeyta leh tanih tanimiti yabbem. Arkakaytetah miracino isle kabukoi ascasabe karawadi disineti awi hoddur takkeh tanih tana disinei aydukuma leh tanih tanim kinnimiti yabbenem. Aham kaadukoi karawad miracisah tanih tana ummattai elle faddintah tana innalai addafakot keenih abaanamke barabar saleh tanih tana dagoorti karawada leh tanih tana mablai yassaca keenim sadaanamken dicisisah tanih tanimiti yabbenem. Arkakayteh miracino abteh tanih tana gufnek gamadalai karawad dareefalai carad daabisiyyih gaadih taamai gersenem. Itiyopiya kai ascasabe karawadai fanti caddibnalai konkurit tonnah kaaduk kibaanamih taamai sanootahai eddakkuk sugteh tanih tana disinei 120 naake naama mitir kinneh tanimke awi hoddur sissuk tekkeh tanih tana disinelei 150 ke naama mitir gufsaanan diicinteh tanimiti yabbenem. Le kaadukoi karawad sissukuk yabbirem diicintak gidike illa caboh kaa karacteh tanimei bacara mitroyui leelle yabbiren diicintah tanih yedubuh kinneh tanimiti yabbaanam. Karawad disine amolladihei malci 14 gaba boololoi guftan diicinteh tanim Itiyopiya kai kooran elmoh oyti yascasem. Agata kinki tanih tana muslimin ummattai maangoh tanih tana dabo nalukuk sugtih tanih tana esrora awi hoddarraddi geyakai geytintam. Barsaluk tonnah kaaduk agata muslimini kuktalma maddaga awi hoddur geytih geytintah taninki tah Cafaraka ke caddol barsaluk tonnah kaaduk kaddam edde ruffayanah abto kinneh tanimi rakakehak dagaracata sharica cukmih budaiti sidgem. Abdulqadir Ali Dimi addafakot dayosele. Itiyopiyalai cusba milaagi yemetik wodiri maango sanootahai alifiti sugtih tanih tana muslim esrorai raddi geyak eddamai kaddam ruffa kenahayteh tanimi Cafarakakekai dagaractah tanih tana sharica cukmih budai cadosam. Inkih tanih tana Itiyopiyah muslimini Cafar ummattaka asaaku sin diinih bura kuktal geytah tanih tana mamaddaagahi inkac inkih ruffatenimi sin kinnahai inkac ruffaneh ruffateniminah. Yalli subhanahu watacala akukti nanulle camballah naninna kadda muslimin yanficeh, musliminih mamaddaage yakkeh, musliminihi cokolke woi sarraana diggo yakkeh inihan kukta yalli nah habayai, awinal asah yan kukta yalli nah habayai. Itiyopiyal a waqt tanih tana cukuumata aya Doktor Abiy Ahmad miracisah inihiyyaha. Kul saleh inihan gadda kah gacisnahai. Ahah kaadu tingicille, Ahal taamittee madcattu taargo takku, diini qulama takku, gecloobay kaadu ahah kah tamuddiyee, wok hinnammay baaro kah cabteki, hinnammay kaadu erkanna akah bahtee, dagara kakkeenik biyakiteki, mango tacbi gufeh inihyan kaadu toobokohu, kaadu gadda keenih gecisnaahay, abeenimih jaza yalli keenih yaaraga yalli keenih cayinnaahay. Kih yanihyan caalamalaay cawwalay laka taasaka geytimah yanihyan koronah biyakay Itiyobbiyah addalay kaddam fayya adcokuy gecamih sabbitih Cafar ummattay ta biyakakay isdaxarissamay faddimtah tanimke ummattay doolata taceeh tanihtan fayooy caafiyat Mihrat Leela abtah tanihtan kassiske geysisi ankaxsaanah kattaataanam faddimtah tanim kaaduy caddoysam. Itiyobbiyah caddolu koronah dalkaha yantiribbureh inihyan mari hinnammay biyakita mari kullayrolu osokosam tambulleehi, lafi taklafitan tambulleeh, hinnammay sinama awak salxintan tambulleeh. Salaxa mayana. Salaxa yaanah ineenim may tanin qatara. Biyakay gubaak imeeteh. Sinamay salximak gedde kaatekkeki fanala qatar sinan yabbireemin sabbitihi, uman sinan tabbireemin sabbitihi, yimici toobokoyu biyak digir mali. Biyak yalli oobiseehi, yalli kalaahay, yalli noko gusan fanah yalli kaadu sinni daxaris alleyyeh ininnala, ninni daxarisnaah. Tonnahay abbay weecaytuluy doolata abtah tanihtannay karawwoday araxa dagaggidihi sinni katukkaadduy faddimma intah tanimi abeloonumuy Sheekh Darasa Muxammaday caddoysam. Awsira sihdiintuk duubtiin magaala caddol ayyunti Saytuun Macabale tacbi haddat geytimaanah inimi warsan. Ayyunti tonnah kaadukuy ta magaala caddoluy sidi calsak daga takkeh tanihtan udduray badhaabadhsele Saytuun Macabale ken aafuk geytintah tanimi caddoysen. Magaala badhsuluk tonnah kaadukuy rakaakay caddoluy dhay udduray magaala Diiniso fanah korteh tanintakkay imeay. Awih udduruy ayyunti badhsalukuy magaala caddoluy abaka geytimah inihyan manga geddaamahay. Magaala caddoluy Saytuun Macabale tacbi tonnah kaaduk boolalih inim ayyunti tahallukuy ascasen. Taha geddaamahay ayyunti tahakay wasak le caddot yandificeenime caddo fanah gecak geytimaanah ininke taha wagittah tanihtan dagooriti badhsele calle aka tacen faddintah tanimi kasisan. Awih uddur badhsaluk tonnah kaadukuy koronah vayres rakaakay caddol fidak geytimah inihyan uddura kenneh tanimih taagahay. Ayyunti badhsalukuy ayyuntah le faddintah tanimih taagahay tah kadda hangi faddah taninke tah sissik uddurat calli keenah ka kiceenim faddintah tanimiti yaaban. Guwak maysinik ken mutradneh, le habbaha mutradneh, toh inkih nexdi tawayteh illi baddinakki waynih. Boode okkafnih, ninnih bakarrinon kaadu tasaak ta toobokot cid nuwaynaahinnih. Nexdi dhacaano, naharsi marakkadih nexdi dhacaana wagin nuwaynaahinnih. Toh koyhi away kaadu sineddi nexdi taanamay manaadhigay. Bamboobay tamahteeti, boodoy kabrinnah hayney. Akkeli leeg yaanah yaanah nel digiraanah hayn. Away le waynaamah sidi calsananih inkinah le sidi calsa maballin. Dori le wallah naabe hedde kacalla ronkin. Fadhaara cal maballino le. Doraa kedda hattinnakke way hayni. Ke baroyu. Adoraa ake ahanaynanihi. Maari an ya sabab tamma koreera. Kenni kenni maara may kabale. Laqo bahte yeni namma namma dini. Biri kenni namma namma dini ya uhdin maana. Wo tesabbata. Geysinnal way hayni. Yo tabbi. Geysinnal way hayni. Geddinihi. Laqo ye sinamay mama suuta. Abala ba manga himmari. Casamari daba. Toysa dori biyaka janafa bej xaakimi. Hayna wacdi dori biyaka iya kulli xaakim. Toysa ninnihi nembere. Wayboh ka dagara hidde ka calla wacdi. Daganne kattayhi. Saro cidnan fadda hayna. Soomul bakaarah yalli bakaarah rabak racninkih yan soom. Leenan manti mabal. Dori la cabuk sugni. Maxabna hay cunti kafe. Kattaatak sugteenin duubtiin magaala ayyunti Saytuun Macabale tacbi keenil yan inim caddosak sugin waksisah inihyan oytak sugteehi badhsaluk tonnah kaaduku tah wagittah tanimele duubtiin magaalak dintos cal Gifta Awwal Xasan badhsaluk tonnah kaaduk angaara awkaata naallu hawal geytimah. Halo, assalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله. Kul sali gadda ko gaxsa magaala Diinisok saqal gifta Awwal Xasan Awwi. Daago lakah katta tak sugtennaha barsoluk magaala hayyunti awwi hoddur saytun macabale taqabi ken maadeh geytima henim qaddosak sugenihi. Tahal barsoluk tonnah kaaduku awwi hodduru barsoluk corona virus agatay rakakayte xaddol kadda fidde daba geytima henan uddura kinnih tanimi taagaha. Saytun macabale barsoluk kalalu sinni kedda boonuy kalah tanihtan qaafiyat sinni kedde daxrisanamaha macabale kaddan faddin tah tanihtan uddur kinnimi taagah. Ahal barsoluk magaala xaddol awwi hodduru ayyunti ugusak geytima henihana taqabi mannal geytima akka kabtunu bixissenih tanim maxallitti takaaduk sinni lakatuk maxa xelta? Gadda geynaqihi le bixsi xaajizi mangadda nummah tamah nihella sugena le taqbineh sugeha baaroluy. Takka inya kililik le biiro tantafaqamaku Isa Maxammad Cudda horisa hani mangadda xatootani takak tikkehi. Wo duma sugeha biza wayu ke ceelite, dubten magaala 20000, 10000 ko ke waqti bixsin tuwan sugtehi. Ummatalla boolu boolta le numa xaaji tabatan tamak ma suginnay. Takka imma saaqata geeri minna wo tandaxo rishal madriki, tandaxo sukkar fabrikay 10000 num asfaquk sugtehiya. Kasaariteemi sabbatala wo tiikinnaha maxinta kunni gaqalle biirok beyahayni. Bahayni wo ummat le akah geytanna habna wa le aqsumi hammata. Dal dari fila cusub hidisinteh tan magaalay. Cusub hidisimenu sunuy, cusub hidisimeni mihi. Le zirgaata taqbiyuk sugte wokkenehi. Wokke cusbanna xisaaba tayni haway, balluk sugehi, raxbaluk sugehi. Gaadime dayana cusub hidisima raxay duma le akah kawcuk sugte intinnaha roob raxmat raba haway le akah kawcuk gitak sugte. Wo gitak bagul disimate haway installation wo le zirgaata masmari taqbi suge. Magaala nihi reservoir ke ceeli inkinna magaala garab dicik kadam hinna xabamay. Booluk bool ummatalla le geyta hiyana marxo aynamaha. Wo dori garik keni kemara dori ya ayti dora ya tandaxun kiya ka taqbi garik gada. Sara dik asenik dagara dik alenik yo cubenik duma wo iddat cusub hidisima marakinni sabata iddan tafaqumuk sugeni. Asa ku hinani ha cabuk sugeni. Fo xafanahay ken kacbi kaadulak kalluhu dinto xaddol ikraarot hayahayni. Qaddimma tahta malata kahnanno hiyanon. Naba maqe gifta Awwal Xasan Awwi, awwi hoddur barsaluku saytun macabale barsale hangi yaxenin faddin tah tanihtan uddura kinnih toh yanama, corona virus gaddama. Ayyunti sinni saytunane de daxrisu, darifa barsaluk tonnah kaaduku, saytunane akka kedde daxrituy, ayyunti barsaluk kaaduku, yaqaben faddin tah tanihtan le geytintam faddinta dumak barsalennal. Aha taxenitanin hangi maxa xeelah barsaluk? Nummah le silaytuk xiggi laka bani aadanti bara fagdintamay, le maleh bani aadanti bara cishin madicay. Corona taqbiyana saaqata idde ini magaalal kaadulak corona tumbilleh sugte. Tumbilleh corona taqbi suge hohol nababat ke nonah tantamam bak sugne. Wo tama hadat le faddimak sugte, faddimma tahta le bohtite takah bena maraluk sugne. Inna ikadullani ay tasawaritik. Taral inkinna hogero ay tan dicta tan safarite taral bak sugne. Faddintamay corona taqbiyani nummahay corona. Saytunane 50% gabak kacaylo hinah tanim sinni keddo aseke yakkenim shacbi. Le faddintahay wo haadagihi barakal cuhtama takahnanno hinnam wo usun eddenin safaray inkinah dumak zirgaata taqbiluk suge le gedo ay taraxay fayyelek sugte. Wo ala xal magaalolik mangala xarif kayne ken hurbuna cajno ken iketan innadige wo xafanahay xallaka taxenune suge taqbi. Xalli aka kan taxume insha Allah hay wo yan taqbi corona taqbiyani wo isarra saytunane faddintamin keh naadigehin wo xaj wo taqbi kaadulak xalla xenno ikraaro diddan abbil insha Allah. Naba maqe gifta Awwal Xasan Awwi, magaala dayu uddura, magaala Diiniso fanah korteh tanihtan magaala kenneh tanintama degehi, laakin magaala haddalini hina saytun macabale taqabi fo xafana sarri mane xalli fadahay, manna tanihtan taddeera kah tibbireni, illa baggeytintan tanihtan maxallittita, barsaluk maxa xelta? Naharsi taamomi aka kabneh kililik le biiro habbat alluk antafaqamaku mango xatoota. Bare magaalolik bisoni xateni hinnak tune dima taafay. Le biiro habba Maxammad Cudda mangonne xatak. Mango taqbititani kakakkaleh geni hina pampi. Le pampite cusubi. Ne hinna bas. Ninni gacal tandaxo sirrahani tandaxo fabrika xaddoni inki. Ninni gacal hay hayne 10000 hinu masaafo wole kan tafcimi. Agam nikkadullak nammah sidi xadda. Elektrik taqbiyanama tiikteni ay saqite gada masmarat nikiyan dara qoda baleni. Woti ay saqite mabrat bargunnani ho cadi urah barga ho taqbi gedda namma danik xarare. Wo hinkeh kilil biironek wo isarra masso isaka. Mangaddak innih gammit ḥakkiimak ninnih kaw di'nima kakaba. Tanim taami taggenna ko ḥaffana hay gin taqammari reservoir ke ossokina kaadu ceeli faddima. Wo taamu mili cusba sanata ikraarot innu in sha Allah kaabun huy ummatak le ta'bitat le yaani mabla innu in sha Allah. Kul sali gadda ko gaḥsa duubte magaalah Deen issokina arsiisa lagifta Awwal Ḥasan ole luksugtetni tan angaar wal. Insha Allah. Gadda ge. Ḥiggiila daagu fanahay gaḥeyyum. Awash weecayte gutmaak kay edde ḥabah inihan dari faffanahay udduruk udduurul abah inihan weeci cawwa laylay lafitak tambaallehtani ti yaaban barsu luktonnah kaadukuy Awash weecayte udduruk udduuruluy karmah udduuray fanakak gedah inihan dari falay ayyuntay sacaki barsu luktonnah kaadukuy dari fala geytintahtanihtan bucureti kadda cawwa layla kataasakay geytintam. Udduruk uddurultonnah kaadukuy faaḥisso saatah labak geytintahtanihtan maḥalitteta kadda hangi faddahtaninkee barsu lukawih uddurtonnah kaadukuy karmah udduura kinnihtanimih taagahay Awash weecaytih dari fala geytintahtanihtan ummatay lafehtile tacbi keni yaafeemiki agatak metrolojih oyti barsu lukuy kadda hangi akah xeenim faddintahtanim kassiste sugtehtanimi tamiddigim. Taagu gutakay Cafar rakaake ḥadduluy Awash weecayte udduruk udduruluy kataasa inihan robti cawwa laylay ummatay barsale tacbi fanah beytaamak kadda hangi faddam. Barsu luktonnah kaaduku Awash weecayte Cafar rakaake aka sagla docorti ḥaddu fanaha adda gaḥakkatonnah kaadu gedah inihan weecayto kinnihtanin tamiddigih weecayte udduruk uddurulu fanakak gedah inihan dari fal kadda weeci cawwa layla ayyunta ke sacay bucure dari fal kataasak geytimahay tah barsu luktonnah kaaduku cimbol akah baanam faddintahtanihtan barsale maḥal taamumih ḥeewaanah inin hangi boola kinnihtanimiti oytitte yaabak geytinta rakaake ak barsu luktonnah kaaduku ley fec keelmo daddoosih biirokina arsiisa lagifta Maxammad Cudda tah ogitahtanimile oyta niḥeḥu hawal geytima. Halo, assalamu calaykum. Wa calaykum salam wa raxmatullahi wa barakaatuh. Kul sali gadda ko gaḥsa gifta Maxammad Cudda way, Awash weecayte barsu lukkulli karmah udduru Cafar rakaake ḥaddul kadda cawwa layla kataasak geytima sacaki ayyuntay bucurel tahal barsu luktonnah kaaduku agitahtanihtan faaḥisso reedonke rakaakay doolat sitta lugga ḥakabtan faddintahtanihtan cimbot taamumitan. Tahal barsu luku awih uddurabak geytintanahtanin taamumi maxaa ḥelta? Marxaba, naharakay weecaytuke, weecayte cawwa layla kataas waytahtanihtan ḥaagidala. Cafar ummattaha waqti ḥaalatal yanih yanihan, ḥaalatal oytata bisnuhu, neh deersenimih kul sali gadda sinih kaḥsa, afrasih programakay, ḥiggiilakay, away asri tatrehtanihtanihtan sanootak baritakay, weecayte elle yanih yanihan diraaseke, weecayte addak aggaḥahtanihtanihtan barsu luk sagaalak daka takkehtanihtan dacuuritilin ummatta cawwa layla kataysak naharala, afas sanat net boodeh yanihan tacbike, afas sanat kaaduna cawwa layla ummattal bahtehtanimik baritaka, a sanat barsu luku karma tamaatek naharal kasam karawwatke, wonna hinamay kaaduna, tandaḥuh karawwada, karma tamaatek naharal mangohtanihtanihtan le yabbireh yanihan karawwadittey, away karawwaditte temeggeehey, wo hundubuk hinamay kaadu karma tamaatehtanihtan wacdina a karawwaditte kaaduna, away tabbirehtanihtanihtan leek muddi kaadu le tabbiremma duddan kinni missabbata ummattala, ummattake Cafar, ummattake Cafar sacal kaaduna barsalehtanihtan cawwa layla kataysak naharala, rakaakay doolata, rakaakay doolatakna ḥarsisa cal miraaḥisa yanihan koborka habbahaynehi, kasam karawwadak dabbahaanamay ila afan boffan tanihtanihtanihtan dacuurit barsu luku, kasamak gubaractahtanihtan dacuuritke, tandaḥuh karawwadak gubaractahtanihtan dacuuritili, maḥabnam faddinta iyyaanama, federal doolataka ḥađaḥḥađittahtan leehtani, wagittahtanihtanihtan kutbeh buray, dacuurit weecayte addak aggaḥah yanihan dacuuritih miraaḥiinuke, wonna hinamay kaadu nimak tam miraaḥisaka, kulli dacarke, kulli fanteenayi, leekak taggal waytahiyyal, maḥa takkim faddinta iyyaanama, agaara dabak geytinna naharsi sacal miraaḥisa yanihan koborulu, afkankah daffesneh, afkan kaadu, away saacatal kulli dacaaral Cafar rakaakay doolatak fayyale miraaḥiino, Madab beyyahayti hab tahtanih tan taamomi leehi, a taamomik taamakteena abba heenih kataataanah luusisaanah heenin taamakteena tikkitehi, nanu kaaduna rakaakay doolat rikeek barsa leh tanih tan makaado kah dissehe a makaado guba lab tan faddimak sugteh tan taamak gabak alteehu hinnah naw waqdina, tandaxoh karawwada kibbimah yanih waqdina wadiri hudurreh mille ummattal baaha yanin taqabike kibbimmi xartah yanih waqdi kaaduna, dubtey ay saciitake afamboh ummattal baaha yanin taqabi. Ubulla haynehi sokkar fabrika ab tan faddinta taamay rakaakay doolat ab tan faddinta tanih tan taamake federaalak kaaduna tonna xara xarittat leeh maktaban faddinta tanih tan taama sittah barisse haynehi. Awaya woo taamomik abinat elle culaanah heenin xaddul geytinna away gubi dacuuritil kasam, tandaxoh karawwada guba raqtah tanih tan dacuuritili. A dacuuritil sittah barisine hinan taama kamakka cuku anammay rook wadihi maashiinat taamat culah heenini taama cimmime leehi. Daga raqtah tanih tan dacuuritil tonnah gubi dacuuritil kah abnennaha dacaar dacaarah gerak awdah adda oobak wiicayti elle aggilen dacah yanih yan arooxa doorak geytinna ta casri hadda ta wahi saacati hadda laakin Awaash Fanti caleki, kasam karawwadi hamo ta saacatal elle geytinnamay. A karawwada way elle yanih yan xaalatke karma kaadu lee baaha yanih yan waqdina ummattal taqabi baahak nahara kaaduna akkil geytintah tanih tan sokkar fabrika beytan faddinta taamay Cafar rakaakay doolat beyan faddintah tanih tan taamake tonnah kaaduna wiicaytu katattah tanih tan xara xaritta leeh maktaba beyan faddintah tanih tan taama sittah barisse haynehi. Cawwalayla samaatik naharal cawwalayla telle kalalimnanni xugdata abinah geytinna hiyyaanamay. Abinah geytinnannah mayna waqdina addal ummatta hadda obbune. Ummatta wiicayti dareefak elle kattan faddintah tanih tanikkel ummatta kah kattannah ummatta barisakay ummattal kaaduna wiicayti kah korewaannah kaaduna nanu doolataka ninni maglab elle beynah maglab beyyi kah hayneh kaaduna saakuy xarra katattah tanih tan miraaxino kulli dacaaran. Aka hadaffeesaka asanata duma mettekkeh tanih tan cawwalaylaak baritaka Cafar ummatta cawwalayla teetit booddak naharal kaliltanih taama cimmisnehi hiyyaanama. Naba mace gifta Muhammad Cuddaway, tahak awcuku barsaliku, agatay rakaakayte xaddul awi hudduru corona virus kadda fir abak geytimahay. Barsaluk tonnah kaaduku corona geera yaanam, barsaluk cambal sintah tan tiyakinni tanimi taagaha. Rakaakay xaddul leel mannah tanih tan hangeke taamome elle abenno yaanami taddeera tanih corona geera. Maxaa kah taargenennah leey Cafar ummattahay muhimmik tanimi, muhimmik taniminnah mayna waqdina naharsi xaddul, daddos xaddul, akah tan taxawimeh tanih tan mablak naharsittoy. Away elle nanih nan xaalat waginnah mayna waqdina ene keeki 30 keenamma dacaaray magaala biinissul tanih tan cilwa akah aggirice way tannaake, tiggirice kaadu sissik mette bannuke mixrat taamomi wokkil elle kah abanennaha, sissik taamomi ella banah maynan xaaloota tanihi, woh hinnah mayna waqdina dumaak sugteh tanih tan cilwa, taama kah aggirice way tannahay, wonna hinnamay kaaduna cilwa elle maade waytah tanih tan diraafil tanih tan ummattay, xeelallohu, wiicaytuk tan tificimeh tanih tan ummattay, barsaleh tanih tan ray mettek tan tificimeh tanih tan ummatta kaaduna, lee diwa dehaaka, lee edde yan tificimeenih yanin xaalata lee elle haaninnaha, duwaawi dayyoysaananke, lee kah aggirice way tannaha baanameh taama takkehey, maxaa kah taargennaha, lee taama, kooraana tawa arawa helle tanih tan arooxal kooraan yaggirice waqdina soltahay. Wonna hinnamay kaadu baraabarsaleh tanih tan mettaabannit taqbitteeta teetit booddah tanih tan waqdina soltahay. Wonnah tanim edde booddah tanih tan xaalatala 30 keenamma dacaaral barteh yanih yan cundaaneytayi. Sissukuk mettaabanni taqbi boodah yanih yan waqdina yafgidu dacah yanih yan xayla barisse hayne 30 keenamma dacaaral araxal teetih yanihi. Dacar xadduk taturah yanih yan mettaabanni taqbi teetit boodah yanih yan waqdi kulli dacaaral kaaduna cokol rakaakay doolatak leeb maktab xaddolu cokol elle saranah maashiinat elle faddintah tanih tan xaddolu wonna hinnamay kaadu dacar duddaake dacar macaraa kiro takkeh tanih tan xayli teetit boodah yan waqdina kulli dacaara deero rakaakayak leeb maktaba habaahay maashin macarke kem mixratak daga takkeh tanih tan taamal kaadu sissukuku raddiya xeenimih taama ate edde geytinnahay. Lee tacbi boodan kulli ke lee ra camali yinkih tanih tanih tan Cafar ummatta lee muwad bitinnay. Elle wad bitteh tanih tanih tan baaro lakah aggire'o waytanah abaanan ke boodooda konah hinammay kaadu raymitte ke elle antifi'cimeenin, diwate elle antifi'cimeenime caalatala gabbatiyanihi mango ra'atan takke waya baraka lo'o kaaduna lee kah aggire'o waytanah abaanamih macal yanihi hiyya. Kul sali gaddako gaxsa rakaakek lee elmo ke fi'daddoosih biirok naharsiisa calla gifta Muxammad Cuddawa Abis lee uddunne lee luk sugteemih. Gaddage. Ciggiila daagu fanah gaxayyum. Rakaakeyak HIV AIDS kalaloke raamosiyyi kutbih buda sirasih diintok sifra dacaarak caafiyat maktaballuk cattiimakay gabadagoytitki HIV AIDS dagarat leh tanih tan dagortih bada badsa leh catottay aben taabis leh catotta badsaluk tonnah kaadu kalah tanih tan docooriti caddol diggoosak gidaanam faddintah tanimi rakaakeyak HIV AIDS kalaloke raamosiyyi kutbih budaka ciggilta saclatan gifti Madiina Maxamuud uytiis idigim. Canfadi Maxammadak addafakut abbenno. Cafar rakaakeyak HIV AIDS kalaloke raamoysiyyi caagidah maktabake sifra dacaarakay caafiyat kutbih buda iitalluk cattiimakay HIV abalat leh yanih ammarake gabadagna leh yanih ammarah maaciddi cato coqol abbenih yanin meytim idigem. Takkeli geytinteh tanih tan rakaakeyak HIV AIDS kalaloke raamoysiyyi caagidah maktabakay ciggilta saclah tanih tan gifti Madiina Maxamuud itteh tanimihi tawakti caalat waksiisak rakaakeyak HIV kutbih budake sifra dacaarakay caafiyat kutbih buda iitalluk cattiimakay dacar caddoloy tama abehini takkoy mecima bittoh iglalike yirgicinih yanin inki barsanti kobrisinih yanin maalutoy dhaaminih yanin maacidday gabadagna leh yanih ammarake HIV abalatayaka geytintah tanih tan maraynam booluk dagayakke hiyyahay maaciddi coqol abbenih yanin caddossik lakal fo'o caffan kaadoy taa coqoloy gersi dacooriti le akah abaninnih tama bisoh ak taamitoon waanah yaninimi caddossem. Saaku sifra dacaarala bunamma boolih namuhu bada badsa le maacidda elle awluk sugnennala zeyti, sokkaray, burri, istates gella haynehi, naharsay faafa, naharsi caddolu kusa cabba haynehi, dacar caddolu kusa cabneh nalili namma boolih namuyu gabadagoytitih tani sike sidayluhu ayrulu sidi cadda daktah tanafus sabbataha to caddolu namma boolih namu taban ke sagala kabilal kurra haynehi wacdi namma boolih namu. Edda cattiimah yanih amma cadda dhayyosnehi, aha ka dhayyosnemi, dacar caddolu inki bersenti taama abeni takku, wonah hinamma kaadu mecima bitta caddolu yirgica yanihi laarcat haanah hiyyatanihi, to duyyeti ama ciggikeni aha ka dhayyo taama abnehi, a taama dubuku a dacar hinnayi, kulli dacara lakah takkenah afkan xessunehi, badsaluka saaku sifra dacara nablu dunemi, inontike alacay badsaluku, a wacdi, taban ke sagala kabali caddol kurra heni, mece taamah nablu deenemi, ina inontika booti sinnih tan alacay, dhaltani sinnih hiyya, dhaltaniki baado racti hiyya daxateneneh tommulemi, goosa taban ke sagala kabali kurra wacdi, barri takkemihi, abiya kelle daguh, ani waa baado daguhuy, abiya kelle enne baadolu, te caalatala cattiimak geytimaananke, isinnumatta ayfaaf talangilexeni, a caafiyata, abiya kaadu amara ibbada kaatike kadda tacabilimi sabbata, caddolu kadda tamani faddinta hiyyaanamay, ana waa keli farmas cassemi, isa la tafsigennala, abiya alak cotu ta taama baanan faddinta hiyyaan. Dossaha wacdi, ta taama bee yanih yan dacooriti, ta taama adda baan faddinta. Ta taama adda bee yaniki, tahay tahay adda abnenihi, riporti oobisaanama, nigari godhalle waytaami sabbataha, ta taama abaanan faddinta hiyyaanamay. Ciggilakay sifra dacaarakay diinto saclah yanih yan gifta Witikka Noore iyyeh yanimihi sifra dacaarakay bada badsa le awdoodiley duurinih yanin gabah boola leh yanih ammarake HIV abalatayaka geytintah tanih tan maray marootonke baxaarak dagayakke yanih hiyyahay maaciddi coqol abbenih yanininke tah kaadu cembo hadda kinno fo'o caffan dacar issi caddoloy tannah tanih tan coqolitte diggoysak taamitoon waanah yanimiti yaabem. Asaaku akkila catoka abnah nammari marootonke baxaar yakke, soddonke konoyu daariyatu dagarat leh ammaray, taban ke sidoc kaadu, taban ke sidexanu kaddam tacabi leh ammaray, macnaha calo yassuge kinni sabbataha. Amari daga dacar adda, dacar caddolu namma boolihinu, macnaha kahna subihinu caagiday. Kulla awdoodili baxara baxaran. Nusbidehi namma boolihinu, macnaha cemmoy fo'o caffanah kaadu, dacar issi caddolu, annah tan caagida kaadu, asaaku cemmo kinni sabbataha. Ossenno, ay sugganenno hiyyaanama. To hinnahna wacdi kah tablinnah asaaku. Nexehnanimi, burriki 20 kiiloy, Ruuduk 21 kiiloy, sukkarak 1 kiiloy, zeytik kaadu 1 litri. Macnah naqih nanimi. Ah hamaa ka alsah maacidda keenih akki leeh yan. Maaciddi catot cokol kah beenih yanin ayyunti dagortey itteh tanimih dacar caddol keenih beenih yanin cokolohoy kul salehnih angadda gaqisa kay keenih beenih yanin catot acat aadi waa kay bisoh ittan faddin tah tanimet yaabenih. Vayras leeh yan 30 kitta yakkeh yan cundaanit kaattunih beenih. Beenih yanimi ruffannih wadirih. Namma bool kittu yakkeh yan qabale caddala nih beenih yanimi kaddam farxitanahay. Foh caffanah nik soolisi wana gidih caddosanahay gadda gayanna. Baaco yaanama tet bagulaninaanih maras celtam. Baaco yaanama is tet bagulaninaanih mara celta. Baaco le mara celta xalas. Baaco sayyo maraka baaco marah takke xalas. Baaco yaanam macay yaanama. Baaco yaanam. Baaco yaanama dudda le nikac faddaama baaco yaanam. Baaco dudda le nikac fadda. Dudda le nikac cattet dudda leku ah akkalih baaco mayyil yon teeti yih teetil taamit mari tet abe. Tet bagul yekkeeni. Teeti taamiteeni yekkeeni. Baaca kak mango, sinama kak dogo marak barkat faddi. Barkat yaanam macay. Kaddam cilmi le mara nakkim faddinta. Cilmi mara baritto mara nakkim faddinta. Baritto dukinna taama wakali, aw, taama wakali lehtan baritto, baritto kak yaana. Taama le wayta baritto loot mata. Migaaca barkat loonun deeyta mal culum. Master luk, doctorate luku. Ligge kigo cilmi kah deci mali xalas. Edde manfacoy, tukah kedde tontolo kekke, gorrise giyan kak faddinta won. Kataatak geytintanami TV Kacfar fih edda kinni affaklin hano oytitti fanah gaxeyyom. Baxra sanutak daga takkeh tanihtan uddura addak adda carbit xultih geytintah tanihtan Liibiyay carbi dago uddura fana soolise sugtih tanintakkay immaya awih uddura carbit cusbadda xultih geytintah tanimiti yaaban. Turki cokoltah tanihtan Faysal Siraaj maraxisah tanihtan ergay Tripoli loosis gubat culusik annahay ta carbitonnah kaadukuy lafitak gecah yanimi tambulem. TRT ke Al Jazeera ke weceh yanih oyta Jaami Cadam ah gubanih dayuselem. Awrobbah look 2010 keetiyah Neeto ke Gaddaafih dinto sadde gaadule Liibiya moroton ke 2 sanatah miraaxisak suge Mucammar al-Gaddaafih doolattik gileeggamadal Liibiya almacare doolat dissimi wayteemi kamakka cuuk Liibiya hanfan callakah geytimi addaake addah carbit xulteh geytinta. Liibiya Afrikal sirag leegga addah inikaxaytoh caddot geytintay. Mucammar al-Gaddaafi miraaxisak suge doorot Afrikal cidaddoh inikaxaytoh caddot teney. Gaddaafih doolattik gileeggamadal 9 sanat yakko dooroh ah hanfan callakah geytimi weysitti wayke addaake addah carbit xulteh geytinta. Liibiyal addaake addah carbaba geytintama, Liibiya kakat candelis muggaacisse gaaduley Jeneraal Kaliifa Xaftar miraaxisay Ruusiya cokoltaake, galli maroh sumacle doolatay Faysal Siraaj miraaxisay Turkih doolat cokolta kinni. Tatre 2 hakku kimeete carbit Jeneraal Kaliifa Xaftar miraaxisa gaadule Awrobbah look 2010 ke 9 ah hanfan isi loowsiisih gubat sugusse Liibiya caasimahtan Triboolih magaala Faysal Siraaj cande Turki cato darrit le isi loowsiisih gubat culusseemi kamakka cuuk Liibiyal akku geytim addaake addah carbi lafitak lafitan tambulle. Faysal Siraaj cande Triboolih magaalaake Triboolih tayyaarah booca raacisseemi kamakka cuuk Jeneraal Kaliifa Xaftar gubattan gersi baaco raacisoonuhuy kaddhan gagoyyabak geytiman. Badhsaluk candeh istiraateejih kadha doorileemita kak yaabaanah yanin Sirtih magaala raacisoonuhuy Faysal Siraaj cande Turkih catole kaddhan gagoyyabak geytintan diggoysen. Liibiya lehtan sirag le leegga addaake Liibiya baadal Afrikay Awrobbaake fanti maaxay asgal istiraateejih arxat ractaama kamakka cuuk Liibiyal akku geytim carbiti baadak badhaa badhsale baadhooca gaba cul saddelen tambulle. Turki, Katar ke Itaali Faysal Siraaj doolatay galli maroh sumacle catak geytinta. Ruusiyay, Misri, Sucuud Carabiya ke tengele Carab Imaaraata Jeneraal Kaliifa Xaftar miraaxisa gaadule catak geytinta. Tengele Ameerikac duggaru ke inikxate wayta immeya badhaa badhsale dagorti Tirambih dinto Faysal Siraaj doolatay galli maroh sumacle cokolta dxuk geytinta. Galli maroh gire Liibiyal akku geytim addaake addah carbit baad baadhooca silaah catooke candek gaba culsa soolissan fadhatintan tentakka immeya baadak badhaa badhsale baadhooca badhsaluk Turki ke Ruusiya Liibiyal akku geytim addaake addah carbiti kadha gaba culsabak geytintam caddoysen. Liibiyal akku geytim addaake addah ḥarbih siyaasah ḥalliyamaatuhuy Rusiya kee Turki kafac ḥaagidah malaakah tannammay takku. Turki Liibiya wagittaamal olal gecselonu yiisiddigeeni henenen takka immea awayuh duuruluy ta walala eddenan ayyaama takkel adcuk qambaalak sugeeniy Rusiya kee Turki kafac ḥaagidah malaakah tannammay takkuy ta walal gersu duurut ḥabten diggoysen. Liibiyal siyaasah ḥalliyamaatuhuy Misrih Kaliifa Ḥaftar gaadule ḥatak geetintay Fayiz al-Siraaj qande Tiriboolih magaarat deraacissu duurutuy mamcaa kee ḥarbi soolisaanam issee codayossen takka immeay Turkih gari loggoluma genna. Tonnah kaaduy Aljeeriyah doolata malak misakkuk Liibiyal sitta waytanamma dagurti taymaacuhuy see codayosseh geetinta. Rusiya kee Turki gabac culs addelem Liibiyal akkuk geytim addaa kee addac ḥarbi dubuk hinneay Sooriyal yakki addaa kee addac ḥarbitiy kadda gabac culsabak geetinta. Rusiya Sooriyal yakki addaa kee addac ḥarbiley Bashaar al-Asad ḥatak geetinta. Turkih doolatay sadi gaadule Bashaar al-Asad diintu saddac cukulak geetinta. Rusiya kee Turki ta fanti maaḥal akkuk geytim addaa kee addac ḥarbiley silaaḥ kee diblomaasi cukol dubuk hinneay qandeh ḥaddibnal badaabadsele gurral ḥarbi tangaluk geetintaamaak kamakkacuk badaabadsele dagurtiy Rusiya kee Turki fanal siyaasah sittiwway dubuk hinneay kem fanal ḥarb akkeleemih bohoyyan adcuk geetinta. Al Jazeera ayte RT World kee CGTN daagih raḥeena geenoytelle asḥassennal. Illa ḥabod daagum. Biritaaniyay beerak dabbahan maynamma mitrih baddo dacarisakay badaabadsaleetelle moffanteenane alifettu sugteh tanih iyyay faktu aytah tanimey tisdegem. Ta taddeera badsuluk tonnah kaaduk Biritaaniyay namma ayyaama kafalte yeeces sugteh tanin kee awayuh durabina fanac culusah tanih tannamma mitrih baddo sittak dacarisaanamih abtoy inki mitir fanah addah haanam faddentah tanimi Anaakarta Liiber missoynah mercuti esserakay geetintam. Cali Idriis addafa kodrayosele. Biritaaniyay COVID-19 Arobbah baadodakay maangu maralle cidih yan baadodak tiyak teenah tan baadok innih tanimi tamiddige. Biritaaniyalay moroton kee 2019 baxar yakke yan mari COVID-19 dalkat rabih yanimoyti asḥassih yanin takka immeay awayuh duru Biritaaniyal koronah vayras cusbehelle geytimah yan marakay ta dalkat rabah yan mari hiddimay dumakay awayih saacat addahelle inteh geetintaamaak ugutakay tellem moffanteenani beerak dabbahaanam Biritaaniyah doolat fakeleh tanimey tisiddige. Biritaaniyah dhayloy koronah vayrasi tanabam biyakittem takka immeay udik innih baad ḥadduluy COVID-19 haftabi geytimeweh yanimik ugutakay ummattan amma maacattak sittal dhayyootam faddimu aytah tanimi caddosen. Biritaaniyalay inkinki dagorti kee sadi missoynaan hiddaadi ellet asḥesseh taninnal kaadukuy namma maacatta sittak addeeruk sugen hiyyay inki maacatta sittak addeerenemeley dagaaggaḥsaanam faddintamay kassisen. Biritaaniyak naharsi malaakan Boris Johnson hiy namma maacatta sittak addeerenemi inki maacatta gaḥsaanamay tacabi aalle waytam takka immeay udik innih cubbi faddimamay caddosi. Awayih udduruy inkinki sarilimu harooḥay fakkinteh geytintalay wayti kalah yan marakee wayti daamah yan maray namma maacatta sittak addeerenemi cadaagalay tacabi kataasak geytintah tanima caddoseni tabankee koonayrok wadirey maaco budaadi kee maca barooḥay fakkintu waytalay namma maacatta sittak addeerenemini doolat maysaasa abi waytakaatikeki taluuduy tacabi afe kalah raaciweleh yanimi caddosen. Biritaaniyalay maaco budaadi kee maca arooḥatay maangoh tan maritte ta edde taamitak geytintaamak ugutakay doolat yeeceh tankuk ta sissekuk massoose waytakaatikeki ummatta gibdaabini afe kalah raaciweleh yanimi caddosen. Biritaaniyakay sadi missoyno hedda saclah Liiber Burtene Boris Johnson baadoh ḥadduluy madaceh yankuk ta sissekuk massoosam faddinta ummattahay faftaḥeh tan fanteenanili tan balleh tan tacabitte ta yafdigem faddintamay kassise. Caafiyat miratela isinile kabukelle caddosseh taninnal kaadukuy udik innih baad ḥadduluy COVID-19 haftabi geytimeweh yanimik ugutakay namma maacatta sittak addeerenemi ta dalkah kalaluhuy nabam faddintah tan abto kinneh tanim caddosenih yanenimi BBC daagih raḥeena geeneh nanoyti yasḥassi. Mas kaddele TV Kacfar fehedda kattattobuk ḥarrak dagal kattatak sugten daagitte ta amma idek sugte daagolluk silluk sugte miyu Muhammad Tahir ḥiggila yanihana barnaamijelluk sin ḥabah. Assalaamu calaykum waraḥmatullaahi wabarakaatuh.